Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho murigari ya Ensoko TV chidagika isato chia butokirigero yechinsa isato njengoro kwa Clinton Ndigimbe yamana soko gandira kubwa temero video gandata sembe Ensoko TV. Karibu sana tusange ase obwamo no torenere Salome Kirubu kurwa sensemo yomono webi manyerio na maya kuru Ensoko chinsa isato achakrebo. Tochaka norobotro kubwate mwancho murigeria hebyumbe au bikwegera obwene bwa mwanya bantu nabigo amashirika yoborendi mense niko bono bya esokire na gukwandra maiso marore igoro yogwateka kwe hebibago buya na kwene kya hemero bire chiburaburu chage siasa ekero ense ya Kenya etikareti umwaka ya mubuka goso ase obochori obonene umwaka gocha ukwana nabarikia mangane mambia rero ababwatani abo kurwa ase byombe by'abanyanyimbo kirikia IPOA NPS nabago kirikia kurwa ase bigambero kya ICJ batabiro gosaga no kwage siasa kukogendera kone kiwachinga kye mense nekimanyiryo buna wachori bole bosio nigo burache kone kya osagano olikito Linet Nyambane namange. Police are not part of goons because goons is actually criminality, and we cannot have police officers who are also criminals. Ayo namanganaye mchirinyaga uyure omonogari bwekyombe ky'abanyanyimbo kya National Police Service ase atebire abanyanyimbo bari bagokigotoka babwate amamocho yogosegeta kiburaburu kya gesiasa nigo bagokia kuimukirwa egetambukero kerichiko. Where we have them as criminals, then they'll be dealt as such. Remember that even in organizations, we have challenges. We still have a few people in whatever organization. We'll have some rotten apples in there, but they are going to be dealt with as rotten apples. So to answer your question, that's a matter that has been mandated, that has been given to a specific team so that we can have answers. We can get solutions to this as we move forward. Chinga kiechecho omonyakerogo bwekyombe kya ICJ Christine Alai orokirie obwoba bwae buna chiburaburu echo nigo kirachikwirera kwenekigwa chiburaburu chinene kya gesiasa ase obochori borebosio. We're acknowledging that the problem of political goonism is not new. We have seen the trends from the past. And in fact, the most recent past that is very stuck in our memories is the 2007-2008 post-election violence. If you look at the trends and patterns that preceded 2007-2008 post-election violence, they looked just like this. It was really society being exposed to criminal gangs and elements, some of them in the form and shape of ethnic militia, Mungiki, Sungu, Baghdad boys. There was a proliferation of these criminal gangs across the country. And post-election violence then became possible because the political elites that had put together these criminal gangs were able to activate them for their political interests. Elections is not an activity on election day. There has to be an ecosystem that promotes participation, right? So at every level, we're analyzing how is registration looking like? Is there inclusive participation of all Kenyans, right? But most critically, what are potential hotspots for violence? Abarayabu batebire chinkwana nigo chigenderete erikwene kia obochori nguchabore kobabo bwene nubwasioku naboigo omorembe. We're very keen on ensuring that there's a strong electoral dispute mechanism. We have done capacity building for the judicial body
committee that works on elections will continue to do that as we monitor together with our partners. So what we have done as an authority is number one has been to monitor public engagements, including the by-elections, and from there we have been able to identify areas that we think the police can implement so that can improve in terms of addressing the issue of goonism. And one of our reports has specifically centered on that. So in terms of what we do is we have recommended more intelligence-led kind of policing. Also, we have recommended strengthening of community policing to support the police. As I'm saying, is in the Constitution. That is why we have duty bearers in the room. You can imagine what kind of chaotic society it would be if each of us wakes up with our monitoring reports and calls out the responsible actors. But it doesn't mean we're not monitoring. CRIPS has just spoken to their report. They've been analyzing and they have data that speaks to the violence. We had civil society actors, monitors of civil society actors on the ground in Olkalau. They have names, they have reports. But where does the responsibility lie? Koripoteria en Soko TV, erietariane Linet Nyambane. Nigo mukarani bwechae na boigo Montereba bwegaria gyanchore bairo gwikase getaseni kyabanyanyimbo kya Nyamira na bali mibechae na kurikyo roboti maiga yokonyorekana koborro kuko na chowe chikiro enoti nugutaisano na ibere ase egunia ya moyechae maiga yo yokorige kerogo kyo basenato county Nyamira korenta heratiri yaye chinga kyabakarani abo barenge korenga echae ase tundu bali abo mondo nonya naboniga barimi bagendera korenga echae yabo maiga yeratiri engao gwikase nsemeyo nisagasagiyo okea Urikito Steven Nyariki na Mange. Liberera litindi nigo lyabwatanse ase tundubari yabo mondo yo kopimera inse factory ya Gyanchore mega yo mukarani naboigo Montereba koseriwa gotiga korenga echae mega yo kuriye krokyo boseneta se county ya Nyamira moskecheremia migosi gochanera tiriae ase banyoranga nigo yabwate etobauti echikiro enoti nugutaisano na ibere igenta bakarani abo basinywa kwerera ngangai chikire cyo chikogenda eyo 9.1 Venga, ¿qué? I got 0.7 difference of 0.7. No, de chikiro isano. Taibo? Kero tu achagete kubetana na bono spiso babira bereo. Ngonyo kuchenje bare ngonyo kusukature. Nduri kubarwanise kintora abarwari boni. Taibo? Pati ntutageti ko lero umuremi oyiberwe kiro no aneyemo. Taibo? Digo, lero aga difference asanti at least tu atemirenga aga difference karega naga sinioni konye ekere bintu bitare ngororo angaga echikiro bune chikwa uchikiro isana asa bari mibali babwato borrobo nene nigo babetereria ase bana ari omukarani nabo igo Montereba bwegari eyo ya matoriti so babaira goika ase getuo kyabanyanyimbo kya Nyamira ase barika oropoti bene
nonya nigori beralitindi nigori abwata segetuo ekyo ky'abanyimbo kya Nyamira ekero chinsemo ibere cyumirana na kwanga kuiwanana kubwatakana gotabaroro babaria bakorenga echae inse yegetabo kya Weights and Measures Authority abo bataikirana erio korenga chinseme chibere asiabitelio botinali bwe getaseni ekyo gotigarane chiratirie chibere erio korigereria ngaki barachi gosonsora engwane yuo ebe safe tesira mocho mote no mweshi mote pambane yes mkubwa anasema tuko na hapa migozi anasema tiri chukuliwe si migozi Nyonigo factory ya Gianchore ya bwatoke gari ngao sichinsa ya mugaso ya chakorenge chae hasabarimi konyora baria baturwaniwa konyora batararenge chae yabo. Steven Nyarikembonde Ensoko TV Tundubari ya Bomondo West Mogrango county ya Nyamira. Omabisoma nena se wizara ichisemi Dr. John Hololutua nigaburira aborokiwa gokoromukia samasoma abo abwase boigo aenekiria aborokia una nigarachi kubwatia chira chumura ibwense ya Kenya muskule muruto echabarierete chinga kya aborokiwa bachiete kumerana nera se nyombana na yobora igasomo chio Nairobi kaukwana chinga ki chokuigoro wikirasi yekerero ime school yoborosi Chitago Junior Secondary School ime yewodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo muske Ololutua agandria borokiwa konyarakoba bagutwara chimbwa chingia chinga kecho nigo mheshimiwa Zaire Janda agandria muske Matiangi anyarakoba kagwesokia na kubwatesia serikali muri kitopetho el machini na mange Omobisoma nene ase wizara y'echisemi ch'ensemensi ya Kenya Dr. John Hololutua Nigolchikurero asiri bagaria mwaziri bw'echisemi Julius Migosi Ogamba aigora bene birasi biye byekerera sikuru y'oboroso ya Emma Chitago meye wodi ya Ichuni ebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii asingwa naye nigoro Hololutua amwakire mbyo muskema nduku asobwaga chobo bwo konya gukinie birengo by'echisemi ensemeyo. Leo hii tumekuja kwa mirajili ya kasi ya elimu na tumekuja kusindua tuition block pamoja na library. Wacha nianze kwa kupongeza Mheshimiwa Daniel Manduku kwa sababu nimeona ameweka pesa za CDF ya kutosha na amekuwa na strategy ama mpango ambaye ni kamilifu kuhakikisha kwamba anaweka pesa nyingi kidogo kwa shule ili ajenge kile kinaonekana. Ase abori aborokiwa gokora omokia samasoma abo. Jukumu lenu na watoto ni kuweza kusoma kwa bidii na muweke nguvu yote ili msonge mbele. Tumekubaliana hiyo? Hebu nione watoto tumekubaliana? Basi. Hololutua nigo chinga kechibo igo abekire tene nimerobiri ya magandre ya serikali rachiko ikirania sichukuru chia Gusii. Ni infrastructure funds ambaye for the last 4 years eneo hili la Kisii tumeshapeana over 352 million. Tuko na solars ambaye tutaleta kwa mashule na mashule 138 itafaidika katika eneo hili la Kisii. Tuko pia na laboratories ambaye tumepanga kupeana na zaidi ya shule 22 pia watapata katika eneo hili. Na tuko na digital literacy program ambaye tutakuwa na digital devices tutakuwa na digital boards pamoja na tablets na shule 332 katika eneo hili la Kisii zitafaidika. Ensemo yebo tendibwa natboigo niko bwaganire serikali gwikiranya magani aya balirete irachinga gibacheta setwara imeye nyumba yobra yense. We are going to have promotions, and remember we talked about the promotions with the government, particularly the president when the state house, and he committed himself to make sure that the budget gives 2 billion for the same, and Parliament has done so. We are only requesting the TSC through you to ensure that the 50,000 teachers are promoted, because that is the commitment that was made by His Excellency the President. Moska janda sichinse mecho niganya likobaga kwene kinganigo moska Matiangi ara aliganirwa soko batise serikali asoko tigwa isiko aseromberia yo kuameria serikali. Tunaona wapinzani
wameshachagua candidate wao kwa boardroom, wamekubaliana, wamesema candidate wao ambaye atasimama against William Ruto anaitwa Kalonzo Musyoka. That is what they have done. And I want to send a message to my brother Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa na wewe jana, juzi tulikuwa pamoja. Hawa wapinzani wameshachagua candidate wao ambaye ni Kalonzo Musyoka. Wewe ni mtoto wetu, wewe ni ndugu yetu. You are our brother, you are one of us. We want you uje na hawa viongozi wengine wa Kisii tumunge Rais William Ruto mkono ili tusonge mbele. Kwa ripoti ya Ensoko TV, Nchapethuel Machin. Abasigari baria bagokonya serikali ya county ya Nyamira sobokoreri ao nigo bono barache konyora maegirio hase umuche olondiani igoro yabuna barache gokino bokoreri bwabo ase e county ya Nyamira kagusangana getaseni kigagia Ensoko TV nigo bono mutendri bwa bakori mirimo hase serikali ya county ya Nyamira ekiombekeria gekurikia bakori mirimo ya public service committee hose PSM Masimora atebire umurobiri uyo igorengete komenta abo bisabo chinguru erigo kinia ebirengo byobakoreri bwabo asegasi ane mono hasensemeria yogosangeria ebango murikito Vincent Monda namange Nentunde ya kabere nainde umurobiri yobo gutuma abo bisemero 5 enforcement officer be county Nyamira gokorekana abo igoro no murobiri boiko orengete gutinya abokoreri bwabo bisaba eri bakore mirimo yabo ye county Nyamira bunebwenete Daktari Masimora Mutanya no chief officer se department lieutenant abakore mirimo ase county ya Nyamira Mitinyebere ya elire ntwairite abande 50 bakaira na bali buya kegima ase obokori mirimo bwabo no nyankiro muntu nabagogete training yeye ikiagere training igiye gochenchio muntu tariko babuna renge gago chenchio chichakaro mongao ubuya bwabo bwaroreka so go collect ebango rero bakogenda mbali kubeka muko bagocha ebengi bako ensure ebango yachira segwerete kogenda naende orderliness kosobuya ase mikutano yaito no bali bagotobanga kweli so nabantu bakogenda training baira ne bali buya egati yabaskale bale banyoreri bagali okogenda maigerio ayo arengete koiro mutinyo ya mokuro bono nigo baorokirio mogokobo naende bale no kwegena buna mutwe ya maigerio ayo nigo bagoche koira na bamaeta mange igoro yemeremo yabo abwaseberaniri buyo mugafana bwe county Nyamira umuske amosinyaribo asokogendera koliga kobamenta obumanyi asa marieta nkuru kwa Bill Hashem oyo mobwa bakoriga ase county ya Nyamira twagokira sengencho ye county ito ya Nyamira umuraye ito governor Amos Nyaribo onyara kobaga kobeke nsemo eketenge keiga rinde togendera konyora mafundisho nekaro tokogenda asa megiria yaiga nigatugusabanga nyasanya ara kobaga goturenda na ndanyara kobaga gotoira nibuya tore no gosemerio konene nge county ito nechigonchoreria buya mono gwetani muna yabeira asa matukama iga sengencho ya megiria yaiga ncha samarieta gonkuru kwa Charles Maranga compliance officer Nyamira County ndagete kuira ni serikali ya Nyamira County ngambia mono sana aso kuira wafanyikazi training banyora mafundisha maya elinde bakole chigasi cyabo kurengana nebo manyi buli bairwe asa mafundisho na bonda ite gukora ngote yabanga serikali ite toye support so that tokole gasi ite kurengana mafunzo atoche kwayo egati yabaskali bale banyorta maigeria sentunde ya litangani nigo baereira matunda bagendete korora ekaro bakole mirimo yabo bunaba enforcement officers ase county ya Nyamira Douglas Kewaro Obenga Indomo enforcement officer Nyamira County diri kwa nantara rundiani na what experience lakini mwana na rundiani na what experience na nege ase ane kerengo kora kerembangire se ase ongo kora kabisa kawaida kamiri asa Marieta nkoro kulinet Nyarinda Ocharo enforcement officer Nyamira County niko inde Nyamira South enforcement ntutu arenge first lot tu achieto ororo training nengi ya exercise tukegeri guchi exercise chinyinge aselondiani ebintombiro tu asometigu via paramilitary ali na toko ando nonyere our clients in the county na toko korega sibna to korenda chi sentries office of the governor chi office chi waziri ne chi chiefs ntu orogetigu na to korenda ento bata experience so na barabuto ko batakirama ya bande na baraba batuare knowledge eriyo
na ritoko babange tonyare gushirikiana pamoja. Abisi mugafana na bagerie kurigiria mang'ana aringe taba kuri mirimo ase county Nyamira nigo bono bali no kwegena buna gwetera maigirio buna aya yenere nchere ya moyo gukinyo bokoreri gocha sebirenge binene abwase banchirani no kogandoko asekera chingaki. Mugabano ito gatoete ribaga togende nabara ontebi obaganiribi amaya una bakogenda go train umutinyo mugima obaganiri amaya ne family cyabo and igarigere looking forward ogenda kuboya chitariki kiande kerba gocha go pass out toirane nabara wegere togendera gukorera abantu banyamire mbere memia as a public service management une department ne director Jones Chiraroro twabaganiri amaya ekero bakogenda bagende buya batrain buya naende ngende kuboyi once 50. Vincent Monda, Nsoko TV. Tukoska wase mwancho morigereria herombe yegosira muske matiangi inse yekyombe gya agenda 27 niko bono gya kodretaro yabo hase omuchi onyamira ero koborio mugusi go chamo na komusira Dr. Matiangi asetaro yaye yogochia koria ekerogo kyobora ibwense nigo etare yo yachakira hensemo ya kemera goika kebirigo mosobeti na boigo gokorera omuchokeroka nigo yaragwa na Duke Mbagi hase obomo ba mochiro muraibwense obosomora ibwikya magya DCP Rigathi Gachagua ase hogo chaya igesaku kyomugusi nganke bwati omubaro bwechikura Murikito Stephen Nyariki namange. Erombe yekorariria umuske Dr. Fred Okengo Matiangi chikora chobora ibwense nigo yonchokanire hase mechi ase county ya Nyamira na kwendera kumwakire koko ase taro ya chakera hase ensemo ya kemera goika ase omochi okebirigo mosobeti nabo gokora keroka nigo yarekorawa no murai wa agenda 27 muske Duke Mbagi. Bagukwanekerekyo nigo wamochirie omurai gwe chama ya DCP muske Rigathi Gachagua asekeria bagotebanga nigabeire gakonengeta omugusi. Mimi nataka kusema hii mambo imufikie Wamunyoro. Wamunyoro wanasema ati hatuna kura. Kwani hii ni miti? Hizi ni miti? Mukisii ako kila sehemu ya nchi. Ukienda Marekani kuna Mkisii. Ukienda Turkana kuna Mkisii. Hata hivyo tunampatia kijana wetu mtapakazi anaitwa Fred Okengo Matiangi. Bagukwanekerekyo nigo boigo basabire nganere buya bamenye bagusigo chamo na gutwara riogie rimo riogosira omurai oyomo. Ase amangana tungetie county nigo muske Duke Mbagi omosae oyorarie ganga yokoborie kero kyobogabana asomwa ko 2027 agendere ko momochia omugabana orabise Moskamos Nyaribo hanene mono asa magendero safari imeanza. Esa hii ilikuwa nyanzi. Oikaru sikimuti abekeni kwa hoteli gusu ekiagera. Oikaru yoke. Oikaru yoke. Ela asikuwa mwendo sinime. Mjengo iwada anga keviri moga igaro sisibara. Sibara njia. Na keviri moga aga iti kibara. Na keviri moga majoga aro. Majoga aro. Engwana boigo yogotarikwa kwa basaya bange ase county ya Nyamira nigo boigo yabe kwa bosio.
Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira. Abamenyi bekinyoro ya Kisumu ndogo Gekonge wodi abokeire bunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira wetera segikaro ya bunge la mwananchi niko bono baesokire na gusaba barayi babo kwene kiongo ikirani bara magendro haso mwako yiga otigarete bumwerio bagukwanekerekyo niko bono batebira segika igitambe niko bono babeire batari konyora amagendro ao kurwa sabarayi bachorera watu ba Kisumu ndogo na wakwani mbiyamore ya mori buya mbiyamore Mbiyamore? Mori buya? Iya senga mwari nuwa magendero taibo? Bono ga etore Kisumu ndogo igatoka Gekonge sublocation Bokera ward. Etu achira abuna bunge la mwananchi kurigereria egacieria bari bagete chikura barete korerwa batarakorerwa. Ngwasira no MCA Chorio Mbongi. Chorio Mbongi na nyarete ko bagagusirwa sana. Mwamuzirete? Agasirwa na bagangina abagaka na abasai mpaka akaire chikura una irete chikura akaenda komenya migori mwanya komorora abangina ba minto mbiyamore na inde ngimorote getosumbwete mwagete chikura ngo mwagerete kiana koirana ngaitua mwagete chikura tari rocha agajaga toebereria noana abana baitomba bwatie njera mbora tokorwa na roje na abana abangina kura bakongu tuachandakire usetwarweta tokaba abajamba mujumbe nyamoko chikura mukacha eri Mbongi chikura umugavana tokamwanya libo chikura muka musi wadi kurujonda koro mwana kamorora chari Mbongi mwamaralira ono nda tempa tabira ero kata tabania kena sikiri takuwa kura ni yako Kisumu ndogo tuachane kile matuka mange estimero mubiro yabe kwe rastimali ikagenda muino Gekonge igaita rogoro ikatenga Kisumu ndogo anduru kana gosengai ende si omwe mpio mujumbe abantu ba Kisumu ndogo mu apply stima mwana wa apply stima aya bone stima mu apply te abantu mbaru maega kyo manga baga apply maega banguze irwe stima Kisumu ndogo stima teyo kai ngi mu apply chibasino kai chiachiete bone toko bol Josh Nyamoko this is the last mile connectivity stima kero monta bwana toko twale stima hiyo ni haki yetu bone achache ga Kisumu ndogo amanya abantu barenga batakire ko ewe stima baichorie stima nyuma chikura chitarasoa Toskabosio mwancho morigeria se orobotironde nigo amayanda amane na nyara koba ga kobwata inse hase kenyoro kya Embakasi Magenje ebunge bo machoge borabu county ya Kisii hase chiamate inye chigendrete kobarera abana babo habo bono banyore tomu basokana mu bebwe para ritkuri juma ekiaeta chinse mo Nyansongo epare nene korwa Kisii gocha Kilgoris abo bono bamanyika ende buna Frederick Nyaribo David Mobegi na Yamaya Mogaka hamona Emmanuel Ayenda bono basiritie obugima bwabo bakurwa basiritie obugima bwabo kero bari kurwa sensemo y'umuchubo songo ne chipigipigi eyo babwate abayiboli abo bagusangana gitasene kiga Ensoko TV niko bono baereire amakongu ayo banyariko babakonyora gwetera chinga kechiga echo gosomia abana abo bagosoma se university au muri Kitapolinari Sakama namange amayanda nabayigo busariro bonene bugosiria abana bane nigubwatete inse ase kenyoro kyambakasi ewodi ya Magenje ebunge ya Bumachoge borabuye county ya Kisii ase kyamatenye cyanyarete kigosiria abana babasomo basokano mu bebwe para chinsemo Nyansongo epare nene ya Kisii Kilgoli siritu kuri cyuma maragoba uyunyu bwateranitiye pasi yeskuru ne pigipigi yo babwate bagukwana negeta seni ekegani gabayibuli banyagusira bakweresera buna banyore toroboti igoro yogusira kwa bana babo barenge bane muna bali nete pigipigi Embakasi igo bali nete bale bane muna bajiete igo ngoja konyora bali inje nkorwetuka kontiri mbugete nganyore machine yaye yako gendi gerisi kuminto erbona anye pageti nchibona ona iguna asinari baenda tauni
no baumire kubakwirana njo manyene tangirese tiaronga asokiri gucho mankwenda turi town kabuta town bane makwenda kira gante bya kwenda turi no manyene pikipiki twenda kurige gento gitike pikipiki akairisi ni uchaji wa mbakazi kachi kumuganya umugaso itachiti pakicha na mutigaretie jende ande chanye beka ungo chichande kaganya tachiti jaikira marago bange saa 12 tumu mwana umwabande kunguyiria mafuta nyeni amanye kuira nogo tebinga mama tebita tande mbakazi urangirigu mubigi baumire baraba murabana Nyagosira abubane Frederick Nyaribo, David Mobegi, Nehemaya Mogaka amo ne Emmanuel yayenda nigo bari abasani bo gukumia kuri ubwana bwabo asibari gosigitana kisemi gento bona abayibuli babo banyarire bagoteba buna obora bugwemekiyo bwanyarire bokolimigwa bana bonsi nigo barabsani nigo basome class yekemo nande bakora form 4 nanu kurara bakurara nero yo kabiro renge university to Mumboya umano yo ika na eninge togenda tukwechanda buna abayibuli tokwende kondo chikondo na chitomenyerete muno tugosomeri umwana oyo iga twatemire kuru 2024 paka tuikire omwaka oyo iga no yo gatatari kogenda bono abana baiga bane ego basomete esukuru eyemo basomete mukumuni secondary bagakura kuruororo na abana bakurete form 4 bono na abana bali guchiko chwini chikosi bona mangana iga munago chikoba na abana balenge bogosemerio konene guchimotu chingindunda kwano burumbu ate no bungu gwetera umwana onanyorete konyango chere kondo utoka bwanyarire gwetera umwana ona chingindunda azabe gaki azabarai monkonye gaki moto konyo botaka nimbwate kubwatekana no bulemeri bw'echinkejo ukona ko kubule kwabo guchiasabarai nabo igonde bwensi bwomoyo bwogusira abaraji aba baita abanene tukurira gochise more egera motokonye mutubwatesie nabagambia babake ntwabwate kende gyonse nande twara abantu be familia yemo ne chinkechi gyakero tukurigerera kende gyonse nkeyo gusabya serikali yetu arisi bakunyara bokonyi batokonye chinga kechintu bwati sauti tuturakwana nisi turake nabo bakunyara kubagutusupport ko report rigeta Senigen Soko TV nchereta na Apollinaris kama Togoskasa roboti ronde mwanchumo rigereria abarai abo bono bakurwandira ebirugo ao nigo baikira na segetigie skuru ya Nyaguku elyo komusira hoyo kuriekerugo kyo jumbe mense mu bunge abo basi Wilkins Michira uyo manyekanete buna omochokoro bagukwana nigo bono bagikeire oboke bago obwabere bokwanekiwe me isi akomochia huitoro kwa manyenga nigasobwamo barireira yo gicho kumusira Dr. Fred Matiang'i hamwe no mochokoro asebagandire omugusi komubwatesia mukito Frida Kirubo namange Nasigeti geskuru ya Nyaguku asabarai bakoronere birogo baikirana elio kwa okoboko yokuriye kirogo ky'obujumbe bwabo basi Wilkins Michira uyo manyekanete buna omochokoro kaukwana omurai bw'abasae embulembe nigo aerera emerobere babekire asoko okoboko Dr. Fred Matiang'i tuakarire kenyingima paka Turkana Mombasa Vihiga Kakamega Mtwapa kobago tebanga Daktari Fred Matiang'i aba basirende harambe Matiang'i arani Matiang'i arambe omucho kurambe achira rero konga masaba elindenge ndeke kero keligoro enyumba dia igoro eline chiko barwanera egasiane no mubasiritangani nonya nabo nigo bagikiria bari bagendete goteba buna mugusi taraisa no kugamba asebeneke buna nigo mugusi abwenerete kora ense ya Kenya ko batebi ngambale ba minto abana ba minto abagusi banarete okuwane ngana gete ngantu abagusi toraisana ndagete ko baburi ngantu toraisana tuwaisanire kuambia watu wetu wa Kisii kwa jambo moja tu omogusi
twabwene ile toko gamba igorari ekero ekoro president asensemo yaye umochokoro ni gagikiria obokebago obogendeta kwene kigweme county ya Kisii asalia eira kubosiria na kurwanirira umubasi asagikiria ogoiterwa kwa manyinga gagichaikire tochoro barayobia chinga gichaikire tosaliga parachaka unachitenkanya kire mubasi rekoroku ebibago rekoroku gumisi abaraya batubata butambe babeire bakwenga babeire bakobeka bakwagacha guns elide babalendere incha batamba birangotara ingotara incheweka tintaga tikuns batara na inche tote bibara ibonsi bibako bori kono Kisii County igara gusi kwale drobo nyirobo nende. We do not need goons for us to be leaders. We do not need goons. We do not need to shed blood for us to be leaders. asensemo yaye David Nyamweya ni gaboria omugusi gokora amonchirerio asuborai anene asekirgo kyoborai wense okere maata ari tutaide ko chenchia kiomo indi osebono morocha waigo ntogo chenchia koboko ku lakini ekero togo chenchinsa oikatobe ko mwana ito igorogari osebono omwana ito na kyakorokwa oyo kurigikirwo kyobojumbe ase bunge ya Borabu Morara Kibaso nego aruge kure getindi gocha ase bali bakumoire kiara Dr. Fred Matiang'i asaine kebunani go barabe bakoimukirwa egetambukiro kwa kiongozi yeyote Kenya mzima ambaye anaweza kudhani ama kufikiria ama kukaribia yani atemeno anokorota como chiesera Dr. Fred Okengo Matiang'i amanyenga nabwate chinsara chiaye nande chinduru Kerubo Frida Ensoko TV Manchomurigaria hegikaro kiobomo bwe serikali bose broad based nigo bono habarai au nsio bomo bomerana aso muchuna ivasheme ye county ya Nakuru helio kumurikira hemiroberio babwente kubeka aso kubwaterana kwabo gesiasa bosio bobachorio bonene umwaka ogocha. We must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. The alternative, I shudder because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous for Kenya. Hii broad based Mheshimiwa Rais imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa na hata kazi ya kukusaidia kuendesha serikali ambayo unaongoza. Kwa hivyo I think I'll be in order kusema ya kwamba hii broad based ni fire sana. Ni fire si fire. Ni power si power. Ni fire na power kwa sababu tuko na power man in the house. We are now tied together. We are with an umbilical cord, and this umbilical cord should be nursed, and we must urge that let us be straightforward. If you have any issue that you want to raise, please raise it honestly, but don't be a fence sitter. Because we say, in Kijaluo we say, if you face the lake, face it squarely. Because if you face it squarely, it is. Tukusikabusio mwanchumu ligereria habarai hauba kuwa kopoko hobo mwalinda mwananchi nigobono bae sokirie
kurase kaunti ya Bungoma na gusangana barikia mangana sebaburi ebitabo byoborendi konekia nkobaenekeria kere oborendi busio bwetaro yabo ensemo ya kaunti ya Homa Bay yeye erobeire konekiwa eikendi. We want the IG to ensure that peace is everywhere in this country. There is no part of this country that's not governable. So Linda Mwananchi is going to Homa Bay. We've had a lot of issues coming up. An elected leader saying that if he sees you with a t-shirt of Linda Mwananchi, will deal with you and destroy that t-shirt and deal with you properly. That person belongs to the jail. Nilisikia marafiki wakisema coalitions, sijui kwenda Azimio, kwenda nini. As Linda Mwananchi, we are not doing any coalition now. We are running our affairs as Linda Mwananchi. Maneno ya coalition ni next year. And we want to agree with Rigathi Gachagua. Watu waende field wafanye kazi. Sisi hatuna time. And we are giving you only today and tomorrow to release for us our name Linda Mwananchi, or else we shall call the Wananchi themselves, those Linda Mwananchi, the Wananchi, to come and demand their name. It's our name. You cannot backdate later to 2024. By 2024 there was nothing like Manchumo ligereria abuno toika omwerio asogo kumanya kurwa semesa ema ya kurwa nsoko chinsa isato asobot kubuga boikomi mutinyino gatano gatatu mwaka wiga chenkoro kwa Clinton Ndigi aseri baga hiria ye Salome Kerubo uyorenga sensemo yumunu be manyirio nabo gitimengi makuru ase studio ya Kabere Barnabas Sondari Miss F na Kelvin Mogoi bane kyamaro gine chibicha ngochara senchirengia toko gantutu arobot kovia na boigo gendra kwegokia nimero bilia gendra ta sembeo yen soko TV nya sai ka wancha tomera na sembeo.